Un difusor acústico es una estructura diseñada para diseminar una señal de sonido en varios ángulos, esto en función del diseño o forma del difusor, ya que hay de varios tipos, y en este caso investigadores de la Universidad Politécnica de Valencia y de la Agencia Espacial Europea han diseñado unas estructuras llamadas cristales de sonido. Estos son difusores acústicos capaces de desviar el ruido producido por los cohetes al despegar. Recuerda que para ver las referencias puedes visitar nuestra página web y no olvides suscribirte al canal para saber cuándo estamos subiendo un nuevo video. Adiós.